Hello, ama baba, brothers, sisters, sob bhal para hope kura ase, aro moi bi ekdam bhal pa ase. Etu video hoile toh, shadi hui ja ama, baba, brothers, sisters, apni khan etu video hoile toh bishi important ekta hobo de koina apni khan opor te koi dia ase. First te, moi laga back side te apni khan dikhi ase, thumbnail te bi dikhi na ase, bed phuli phuli na bishi jon Nagaland te bimar hoi ase. Bishi jon toh muri jaise, aro bishi jon toh ida hospital te ase, aro kunuba toh bhal hoi ja khan bi ase. Hoile bi ena laga bimar laga happen nohobole karne apni khan care kuribi de, nijor laga life te ki hoi ase ami khan najane Nagaland te na, etu karne nijor laga health karne care kuri lobi koina apni khan opor te bi koi dia ase. Aro ekta secondly, ekta moi ekta kotha kobole mon jai ase. Apni, moi nakhabole laga khaile toh na pet jabo de. Khabole laga khaise koile toh pet te najabo de. Etu nishina nijor bhal kam kurise koile bhal ahibo, biya kam kurise koile biya ahibo. Etu nishina hobole ase. Moi ekta shadi hui kena thaka sisters ama khan te ekta kobole mon ase. Apni mota duijon plan kuribo, bacha duita lobo de, tinta lobo de, loi loa piche de, etu apni khan toh treatment te najai kena pharmacy pra hi kini kena dawai khai thakibo. Bacha nalobole laga dawai na. Etu khali etu dawai ekla pa bon kuribo paribole nohoi toh. Bishi ase, bacha nalobole protection khan use kuri kena alag alag har kisim use kurina bacha nalobole bi pare. Hoile bi moi ekta kobole mon, rukhibi na, ekbar nakhabi, moi kobole mon jai toh. Apni laga health te morom kuri lobi. Apni pharmacy pra khushi khushi dawai loi kena nakhabi dawai na. Etu khaise koile toh apni laga organs te, apni laga nari te, apni laga khao mangso te, apni jane jane na apni laga body te, apni laga khun mangso te, apni nijor para morai dia ase. Apni nijor hi sin kamai ase na. Nakhabole laga dawai ase etu. Moi kobole mon howa toh, apni bacha nalobo koile toh age te koa nishina bacha nalobole laga har kisim ase na. Bacha hi nalobo koile toh, hoile bi bacha nalobo karne etu dawai toh morom para nakhai lobo. Etu toh moi bhabna hisab te toh apni laga organs opor te, apni laga khao mangso opor te bishi danger ekta ase koina bhabna kore. Kile koile toh sabi, bosti manu khan, bosti te thaka ama khan, shadi hui kena thaka sisters khan, bishi jon tai khan para etu dawai khai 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 kena bacha nalobo na. Duita tinta bacha pai jai piche te, etu pharmacy pra town te thaka manu khan te kini dibi koina pathai na etu dawai pathai dibo, etu khai khai kena bacha toh nalobo. Hoile bi some years, 2, 3 years piche te apni ke etu bimar olabo. Etu toh ola time te toh ki kure? Ghor mati bekabo, kheti bekabo, gahori pali kena thaka gahori, murgi, ghor te ki chutu mutu bunduk khan, bhal karne bosti manu khan kintu thake. Etu khan bekabo, naparibo. Last ke muribole time noha age te hi nijor para dawai khai khai kena muri ja nishina. Muribole time noha age te apni muri jabole ase. Moi muri jabole ase. Moi kobole mon howa toh, drugs khani kha nishina ekta ase naki koina bhabna kore. Kile koile toh sabi, drugs khani kha manu khan bi nijor laga body te, nijor laga khun mangso te morom nokuri na khai thake toh dhan. Etu nishina ama khan apni bacha rokhabo, bacha nalobo koi kena dawai kha toh apni laga body te hi apni nijor para kamuri ase, nijor para kati kena nijor kha nishina hoi jai. Etu para morom para etu ama khan na, kunuba toh Nagamese najana khan bi thakibo. Kunuba women leaders khan nohoile toh women department te leaders khan thaka manu para moi la video sai kena ase koile toh nijor nijor laga church manu khan te na etu nakhaile bhal ase na, etu nijor para understand hoi kena ena apni khan rokhai dile bishi bhal ase. Kile koile toh Nagaland te ase, Nagamese koi hoile bi kunuba jaga te Nagamese najani kena thaka ama khan bishi ase, baba khan bishi ase. Aro etu brothers khan, baba khan te kobole mon howa toh, apni la maiki ke kile enaka dawai khilai ase ho. Apni laga maiki bimar hoise koile toh na, apni hi dukh pabo de, brother. Baba, apni hi dukh pabo de, apni laga maiki bimar hoa time te toh. Maiki toh bimar hoi jabo, khomai jabo. Bimar ase koina thaki jabo, bhat kun bakabo? Treatment loi jabole karne poisa kot pa bisaribo? Etu ekla ja saribe, bacha khan aro kun ke sari dibo na? Bishi danger ekta ase etu dawai kha, etu dawai use kura hole. Morom pra etu dawai bi bacha born kuribole karne dawai kiman jun khai ase, etu dawai tu nakhaile bhal ase de koina moi laga opinion pra koa laga ase. Apni khan laga opinion bi ki ase, apni khan share kuribo pare. Etu moi laga YouTube channel te comments pra. Aro age te koa nishina, etu bacha duita tinta pa piche te enaka pet phuli phuli kena muri ja ama khan, nohole toh bachi kena thaka khan, aro ita process te etu hospital te admit kuri na thaka khan, takhan etu dawai kha pra hoise koa tu nohoi de. Hoile bi etu nishina hua laga bimar bishi hoi ase Nagaland te. Etu pra nakhabole laga toh nakhai lobi. Aro niju laga body te na bishi bhal pra khel kuribi. Maiki khan te ki hoi ase najane. Khali maiki khan te hoi ase. Puila puila hoile toh enu khan te pet phuli phuli kena bimar hoi thaka khan hoile toh bishi bhag toh tuberculosis, TB bimar na, TB laga bimar bishi jon thakise. Ena pet phuli na thakile bi TB laga dawai khai kena enaka bachi ja khan, bhal hoi ja khan bishi jon ase. Hoile bi ajikali laga toh bishi danger ase. Nagaland te bi etu laga bimar toh bhal kuri dibole napare de, bhal kuri dibo napare. Moi la YouTube channel opor te bishi jon ahai kena ase. Etu pet phuli ja khan toh. Hoile bi khali ekjon eklai bachi kena ase. Chang manu Nyamdan goi kena thakise. Tai hi Shillong te jaise. Shillong te jai kena tai khali tai eklai ase. Etu khali video pra aha laga poisa pra lui jaise tate Shillong te. Etu pra etu sister hi bachi kena ase de. Alak toh bishi jon toh muri ja ase. Aro kunuba toh aro hospital te bi enaka ase. Etu karne brothers, sisters na, shadi nohoi kena thaka khan bi, shadi hoi kena thaka khan bi, niju laga maiki ke, niju laga sisters te, niju laga brother ke kinaka na, kinaka khel kuribo lage, kinaka thakibo lage, ekjon ekjon duita bi balance hobo lage na. Duita bi flexible hobo lage toh. Ekta toh uthibo, ekta toh niche te, ekta opor te, ekta niche te, ena hoise koile nohobo. Hoile bi maiki mota bi apni khan bacha hi nalobo koile decide kuribo pare na. Hoile bi etu decide kura hoile toh bacha hi napabo koile toh etia dawai toh khai kena nathakibi. Etu dawai over, bimar nohoa laga dawai over khai kena khun mangso toh ekdam tight kuri di toh na. Etu khun mangso ke nimila laga dawai niju pra bonai kena, niju pra andas te khai kena niju la life short nokuribi de koina apna khan opor te etu janai dia ase. Nakobole laga koi kena thakibo, khun mangso manu ase. Pap nathaka manu kun bi nai. Nakobole laga koi kena thakise koile toh morom pra apni khan maaf kuri dibi, aro apni khan la opinion bi share kuri dibi de koina janai dia ase. Thank you everyone. God bless you all. Love you all. Bye bye.